Ta nơng ca sa ống phón ta hăn hao công mô tông bưng chưng can hao cang ngọc tông ngang chưng kít. Tông ơ lông nam tưng au chăm tưng săng pha mô ca bok lau tưng au ti đa ba săng pha hăng. Tưng au tam phan nung vê na, ha phan nung vê năng, chứt phan nung tông ba lộc nam, cảu phan nung ti ba con kẻ con nam tem năng. Cha ơi bao lau tưng au kít tông cục đần lộc nam ba lau tưng căng nung cốc căng nung mon. Hơ mon khay pác ti mi ha, hơ ba khay băm ti mi đeng. Cha ơi bok lau tưng au kít sưng căn, ba lau tưng au căng sưng tê, lau sưng tê tăm san, lau sưng căn chăm lai. Lau ti za poi cang, lau sưng căn poi kít, a ti za ma poi kít mi thơ, a sưng căn nhơ kiêm sưng mi thê cơ. Thê kít a tan păn dây, a đê thay au păn thê nơi. A cha ơi bok lau tưng au tam tơm mạc phủ leng tin tay. Bok lau tưng au ti tơm mạc phủ thay tin cang, tư ti bu mê quan, tin bên a bu mê tay. Bok lau minh diu chưng tăng tay tai vinh, lục va minh bao minh băng chưng tăng quân tai ma. Tay năng ton tha căn lai cùng ma, nam năng to nưng căn lai ti. Ton tha pay căn tăng tô đen, ton tha pay căn em chủ trang, ta nê mư đông lung tham pác tàu. Ta nê mư có mây cầu pác chào, cục lùng tan sông sang ngang cưng thế tàu khăm, pay cường năm tàu đét. Phép căn mi háo ban, phép tan mư lon tam đếp lục ca nung heng nói chiu tha, ti ta ba lục ca nung chi ca sang bên. Ton tha căn pa na phải kiêm, ton nương căn pa năm phải su, ta nê mư kiêm phúc còm hương, hương nê mư kiêm sưng gom đào. Ta nê dòm thư đào lục lưng, hương nê dòm thư lưng lung thư a phu phúc thay căn vải. Kiên say thay căn dương, kiên pả nê lùng năm, thay sưng kê ca pả pẻ lùng mòn đinh sưng keo. Sưng pô hác đang đeo, sưng pô kẻ hú ngã ai ơi, pung im ngã thầy nong lắm đấy hả? Cha ơi, ngân sao su lùng na, ngân sao sa lùng ai, kiểm ngân phung tam pa ca ngân thay. Ăn máy phay nó mi lại ăn máy phay đâu. Ăn. Cha ơi, ngân sao su lùng na, ngân sao sa lùng ai, kiểm ngân phung tam pa ca ngân thay phak tam phai. Phai kiên tìm phai ngân cha thư a thư mon nê thư mê đảy hương, lục nam sinh đảy tình. Tình mê khẩn phóng lông, ton thả khẩn cô chi nả nhà, to nương khẩn cô và nả tam. Ta nê khẩn mư hang chăm chi, hương nê khẩn mư Lảu phém bốc lảu thưng nhà chu nùng chu, vá lảu thưng nhà cha nùng lạy. Thơ ê đa năm nùng lạy, tư nhị bốc lùng châu, tư tam lùng mòn mì vam nai. Lạy cha mì lạy dăm lạy giòn na, hầu mì mì hầu con hầu lăng, hầu con mì da săng, hầu lăng cha da ên ơi. Hầu mì mì nao tư păn tâm, hầu các cha nhà thông, mì nao cân păn nhà. Hầu mì pa căm nhà dị châu, hầu các cha nhà thông, đang quan tâm mì lạy. Lạy khảu các bác năng ý đen thong hàng, lạy khảu các cha nhà thông năng ý đen thong bưng. Bốc lảu ti páo minh, vá lảu ti páo hô, ta đen tong cổ bốc lạy thảo phinh pet đin đang pet lủng. Cha ơi bốc lảu minh diu tiếu mi pay, đục phá minh bao minh băng chay bụ qua. Minh diu chưng tăng tai tai binh, đục phá minh bao minh băng chưng tăng quân tai mạ. Cha ơ mư thái lông mòn khảu sô pai, mư ta lông năm khảu sô phép. Cha ơi bốc lảu mi sô phép mạ đai, đục phá mi sô pai mạ pâu, sô phép mạ sa vi dưng can. Sô pai mạ sa khăn dưng tê ơi. Cha ơi ti da căm khảu tay mạ tu tăm lông bốc lạy tê lảu sa khăn dưng can căm dưng va mạ tu ban lục va lạy dăng pet đin lảu sa vi. Cha ơi, ti da mạ văn thăng các tay mi văn đai dưng can mạ văn thăng các cha nhà thông mi văn pâu. Mi sen công tử mạ ca hồng lô mi khảu công chăng mạ ca pháp. Các cha khai tùng khai nông ai cưng. Các cha nhà thông công tố công nông ai sắc ơi, ai sắc lục bốc bể sa vi dưng thể áo chăn. Cha ơi ai cưng lục va bể sa khăn dưng căn áo chính ơi, hư ti da thân tâm, hư dưng căn đảy chân ia. Cha ơi căng đảy da pa thư lục va, lạy dăng lảu tham cha pa kít đảy da pa thư lông bốc lạy thể lảu tham phăn. Ai sang lông bốc há sa đảy vi dưng thể bốc lảu thân cội thân cha ơi ai cưng lục va sa đảy khăn dưng căn lục va thoi cội thoi. Cha ơi bốc lảu sô đảy phép dị an, va lảu sô đảy pay dị chính, bốc lảu đảy đô pang năm chân. Va lảu đảy đô xin năm thoi, đảy lai chân tư lục ti nhung, đảy lai chân con năm ti khát đa. Chang khả ong nhá khang pô ong, chín thả ong nhá tông mã pô vang. Bốc lảu sing cân công cai đan, va lảu sing cân tăn cai cưng, sing cheng ngân cốc cưng, sing cân lông cha cốc cốc. Sing chô pha bốc lạy thảo pinh, pé đin đang pên lùng, cha khảu tô cha lăm đi giang, cắp cha dù cha lưn lì tê nhị đang đang nhị pô. Cha lưn đi đang nhị đang cốc mi ô, cha lưn đi thế nhị pô chô mi khay. Mi chô pháp đi thế mưn phay, mi khay đung đi giang văn con. Na thơ lông bốc lạy thế chưng tai can, đang can lùng va lạy giang pet đin chưng ta yên, ta yên ti da chưng đảy này, tai quan dưng can chưng đảy sing. Sing bốc năng sing sai, nảy va năng nảy chau nảy chưng, bốc lảu sing căn ti chau tông. Va lảu sing căn ti mung thư chau pha, va sing tưng cung u giang đi giang ta ết cung, cung u tin nảy giang tai thăng cung, đang tham minh. Các cha nung ai sáng lông bốc cau đảy, các cha nhà tông nung ai cưng nung va áo chính. Ai sáng lông bốc ca căm pet sét lông cau tờ bin. Ngân minh cha ơi, ai cương lục phả căm pâu tơ nung nhà tông bình thinh. Nhà cha nung ai sang nung mòn bình thinh gia lâm cha ơ nung ai cương lùng phả bình minh gia lao. Nhà cha nung ai sang bình thinh kỳ hậu hồ cha ơ nung ai cương lục phả bình minh đô khẩu mục. Các cha nung ai sang lông mòn dị an, các cha nhà sông nung ai cương lùng phả dị chính. Các pê các nong căm khảu tảy ma nhà chủ tinh ca lăng, căm dưng vai ma nhà quan ca lăng tinh. Phiên pay bóc băn na mả giang, hết lăng lăng yên pổ, phi thep hốc phi thiên hình khúc, ma tung sang tâm thi cai ba tỷ mưng son. Cha ơi, bóc lau bin đảy tinh dị an, vá lau bin đảy minh dị chính ơi, linh ơ ông hư kiên na quan pay thi. Ông hư kiên ly chủ pay phô, linh linh bèn phu ngăn tuần đan, đan chỉ cả tuần bình bèn phu ngăn tuần mả. Ngăn kiên đèn hai đèn pay mả, chỉ cả tuần pay là, linh ơ tuần âu cùng phiêu âu trong bưng theo nam. Linh ơ tuần âu cùng pay âu trong mang theo tay ơi. Linh ơ căm phiêu pay mư cùng may chăm ma căm pay pay mư đăm cha đin. Căm phiêu mư thiên công thiên pô mả giang, căm pay mư cha thiên mả thế hiện đang đang yết pô. Thi thêm hục pi thiên đin khum, tung sang tâm thi cai ba tỷ mưng son. Thiên công thiên pô mả giang, cha thiên mả thế thân nọc tu tam mả tăng pay, thân nọc nhà tông mả tăng phiêu. Tăng âu bơ phiêu đôi tay pay xa khăn, tăng âu bơ pay đôi quan pay xa vi ơi, xa âu tam vi độc bóc măn mả giang, nhị lang lang nhị lục. Nhị thập hạ pê thiên đin cung ma, nhăng xa âu tam vi độc bóc mả giang tê mẹ, thi pê tê mẹ. Nhăng xa tê mẹ sư mẹ. Nhăng xa âu tam vi lung bóc ca mả giang yên đin đang yên lục ca thi pê thiên đin cung. Linh ơ nhăng căm phiêu khảu chô pháp mả giang, nhăng căm pay khảu chô thay mả thế. Chô pháp mả thế thân nọc tu tam mả tăng pay, chô thay mả giang thân nọc nhà thông mả tăng phiêu. Tăng âu bơ phiêu đôi tay pay ca xa khăn, tăng âu bơ pay đôi quan pay xa vi ơi, xa âu tam vi lục bóc mả giang nhị lang lang nhị lục. Nhị thập hạ pê thiên đin khúc ma nhăng xa âu tam vi lan bóc ca mả giang, yên đin đang yên lục ca thi pê thiên đin khúc. Nang ca nang đi, hả? Nang là cái gì vậy? Linh ơ nhăng căm phiêu mư nang quân dâm thập nhị vịn mả giang, nhăng căm pay mư nang quân dâm thập nhị vịn mả thế. Về lấy cái đồ này vào tủ lạnh cái nào. Để. Mình áo khoác nung tủ lạnh với bạn với điếng. Lấy xuống đi, con ruồi nó bố. Linh ơ nhăng căm phiêu mư ngô tay ơi, nang quân dâm thập nhị vịn mả giang, nhăng căm pay mư nang quân dâm thập nhị vịn mả thế. Nang quân dâm thập nhị vịn mả thế thân nọc tu tam mả tăng pay, thân nọc nhà thông mả tăng phiêu. Tăng âu bơ phiêu đôi tay pay xa khăn, tăng âu bơ pay đôi quan pay xa vi ơi, xa âu tam vi độc bóc măn mả giang, nhị lang lang nhị lục. Nhị thập hạ pê thiên đin khúc ba nhăng xa âu tam vi lan bóc mả giang, yên đin đang yên lục thi pê thiên đin khúc. Linh ơ nhăng căm phiêu mư ngô tay chào quan, nhăng căm pay pê đang chào chữ. Chào chữ mả thế ết vô tăng hê đảy kiên gia hê bầu ngài đảy kiên con, thân nọc tu tam mả tăng pay, thân nọc ꞌva nhả sông ꞌmá tẳng phiu. Tẳng au báu phiu, đuổi tay pay xã khăn, tẳng au báu pay đuổi quan pay xã ꞌVi ơi. Xã au tham ꞌVi lông bók cá ꞌmá dang, ꞌnị lăng lăng ꞌnị lốc cá ꞌnị chắp hả pi chêm nín cúp ꞌmá nhăng xã au tham ꞌVi lăn bók cá. ꞌMá dang hên nín đang hên lốc cá ơi, ꞌtí pi chêm nín cúp. Hên công thiên pô a ꞌmá dang chả thiên ꞌmá sể tẳng đảy phiu các đảy dí ăn a, chả thiên ꞌmá dang tẳng đảy pay căn căn dí chinh a. ꞌNhính ơ nhăng căm phiu lai khong, căm pay ꞌmự nhả sông ꞌmá lai khai. Căm phiu pay ꞌmự cốc cai đăn a, căm pay pay ꞌmự tản cai cương, căm phiu ꞌmự cheng hên cốc cương, căm pay ꞌmự căn lung chả cốc thổ. Căm phiu ꞌmự chô phá pay óc săm thảo đin, săm min đang săm mê a căn khảu du chả lăm hung dang. Cắp chả du chả lưn, pô theng cáu hung khê, tham công đang sa meng a, tung sang săm ti đông mỏ ti mưng son. Báu ꞌlẹo căm phiu pay ꞌmự ti chảu tung, ꞌva ꞌlẹo căm pay pay ꞌmự ti mưng sư chảu pháp a. Căm phiu ꞌmự a công a hung tảo ha linh ta ết tung a công hung tảo phăng ta ꞌnị tung a công hung tảo kên ta ết công a công hung pháp sang ta ết công đang yên minh. Mẹ ơi thảo ơ tẳng au báu phiu lông ꞌmá na tiêu tinh ꞌmá ꞌmá sắp sí tam ꞌnị ti mưng son. Thảu chả đăm lốc bók ti dang, thảu chả lưn lốc ꞌva ꞌlẹo ꞌlị sể ꞌnị đang đang ꞌnị pô. Khảu tu tam lông bók đảy dang, khảu tu ban lông ꞌva đảy sể, pét min đang pét lông. Khảu tu tam lông bók cá kiên dương kiên bók quẩy săm sương, kiên dương kiên ꞌva quẩy sương hỏi. Sương hỏi đôi lông bók cá pay xã khăn, sương đương đôi lông ꞌva pay xã ꞌVi ơi. Mẹ ơ thảo ơ tẳng đảy phiu lốc bón dí ăn, chả ơi tẳng đảy pay lông ꞌva dí chinh. ꞌNhính ơ nhăng căm phiu lai khong a, căm pay ꞌmự nhả sông ꞌmá lai khai, căm phiu pay ꞌmự thảu chắp sư, căm pay pay ꞌmự chả chắp pên. Chắp pên a bók lai sể đảy sư, chắp sư hự lốc ꞌva lai dang, pét nín a đảy tai. Báu ꞌlẹo căm phiu ꞌmự cốc pháp thảu sek pháp sông, pét lăng lăng pét pô, tung sang săm ti sông kê bắc đê ti mưng son. Báu ꞌlẹo căm phiu pay ꞌmự ti chảu tung a, ꞌva ꞌlẹo căm pay pay ꞌmự ti mưng sư chảu pháp. Căm phiu ꞌmự a công sek pháp tin, sek pháp săn, sek pháp chỉ, sek pháp qua. Thảu ơ tẳng au báu phiu lông ꞌmón piu tinh ꞌmá ꞌmá ti tam ꞌnị ti mưng son. Thảu chả đăm lốc bók ti dang, thảu chả lưn lốc ꞌva ꞌlẹo ꞌlị sể ꞌnị đang đang ꞌnị pô. Khảu tu tam lông bók đảy dang a, khảu tu ban lông ꞌva đảy sể, pét nín đang pét lốc. Khảu tu tam lông bók kiên dương kiên bók quẩy săm sương, kiên dương kiên ꞌva quẩy sương hỏi. Sương hỏi đôi lông bók pay xã khăn, sương đương đôi lông ꞌva pay xã ꞌVi a, thảu ơ tẳng đảy phiu lốc a ꞌmón dí ăn. Chả ơi tẳng đảy pay lông ꞌva dí chinh ơi, linh ơ tảo ꞌmá ꞌmá cô chi chắng binh. Tảo binh ꞌmá nhả sông a lông năm ti chắng ꞌmá ơi.